Estrada Teta seidauk 38 tenta halo dupla eleitorál. Diretora Nasionál Jestaun Baze de Dadus Resenseamentu Eleitorál esplika, to'o daudaun ne'e Estrada Teta sidadaun hamutuk 38 tenta halo dupla eleitorál. Husi númeru 38 ne'e, na'in 12 halo atualizasaun ba eleitorál, no na'in 26 rejista foun. Dirijente ne'e informa asuntu ne'e ba GMN bainhira konfirma kona-ba progresu atualizasaun kartaun eleitorál biométriku. Até agora, ita haree iha ida ne'ebé mak sistema deteta katak sira tenta halo dupla resenseadu ka halo rejistu liu dala ida ne'e, iha 38 ka 38, kompostu husi ema rejistu foun iha 26, signifika nia mai halo tiha, nia hakarak halo tan dala ida tan. Depois agora ida atualiza ne'e, iha 12, husi 38 ne'e, rejistu foun ne'e 26, ne'ebé mak halo tentativa ba halo dupla resenseadu, no atualiza ne'e iha 12. Balu, sira halo tiha kartaun, depois aban nia mai fali, nia hakarak tenta halo, tanba ita la hatene dala ruma nia maka ita-nia eleitór balu maka hanesan ladún, komu sira balu eleitór foun, sira ladún iha koñesimentu ne'ebé di'ak kona-ba halo kartaun eleitorál, ohin nia halo tiha, aban nia hakarak halo fali. No balu seluk ne'e, ida atualiza ne'e, anteriór ne'e, bainhira sira utiliza biométriku, nia iha, sira iha tiha ona kartaun ne'ebé dupla resenseadu tiha ona. I ho dokumentus ne'ebé mak la hanesan, entaun bainhira ita introdús biométriku, ka tanba ita biométriku, ita foti ema nia ezemplu, dadus biométriku husi ita-nia isin-lolon, entaun bainhira ema ne'ebé hanesan, sistema automatikamente nia deteta. Maski ita lori dokumentus ne'ebé la hanesan, maibé nia mai automátika deteta bainhira ita halo impresaun dijitál, bainhira nia halo validasaun, ne'e nia deteta katak eleitór ida-ne'e nia resensia tiha ona, i depois nia atu, nia dupla ho ida númeru ida ne'ebé, ou eleitór ida ne'ebé. Entaun husi ne'e ita foin hatene katak eleitór ida-ne'e, nia dupla resenseadu. To'o daudaun ne'e, sidadaun sira ne'ebé atualiza ona kartaun eleitorál biométriku foin liu pursentu 16, nune'e parte husi STAE enkoraja nafatin sidadaun sira atu atualiza kartaun eleitorál, nune'e mós sidadaun sira ne'ebé idade to'o ona bele halo kartaun eleitorál. Agora daudaun, husi númeru eleitór ne'ebé resenseadu ne'e, iha ona 170.578, konta 16%, 16,62%, maka halo atualiza ona ba iha rejistu biométriku ne'e. Husi 170.578 ne'e, 153.778 ne'e atualiza husi kartaun anteriór ba iha kartaun biométriku. 16.800 ne'e, 16.800 ne'e, sira mai halo resensia direta ba iha sistema biométriku ne'e. Tuir baze de dadus husi STAE ne'ebé iha, sidadaun sira ne'ebé halo ona resenseamentu eleitorál hamutuk 942.013, husi númeru ne'e eleitór hamutuk 925.301, ne'ebé mak antes ne'e halo ona resenseamentu, no 16.800 mak rejistu foun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.